ha genang maya genang lo jono kisa chuba jabadi ang dosa thainan kusa Khapgni takuk tai bukhuk chong nokbar news mangpling bukhakti norokno belaikino wana ma singcha hai kaba mokolni mukti yorjaknai hai kaba belaikino khayok jaknai obahino mangplik tubui ma phayka norokni buskango obongkha hatai kotor khamting chini takuk khoroksa kowai khaktiniwo sukudoyal rupini kowai khaktiniwo bohokni bagui nukhungo cholinani nangmani bagui kajak borjak jotono busabuti rokno charna nangmani bagui hajara khlai thiniwo kowai khaktaniwo obai kino kowai sakani achum satam khajani klai thangka klai thangmani yagolono bini tabuk sak belai kino kumao haikaba theinani kosa nongjak odek kuthai odek kuthang goboboni ang koklam detail salainai ang bufano kisisa kok sawi ang bisingo bobai kok sainai engke sukudev doyalni nung ketom kelai ang bini babu bini bu fatang tam khe kelai meni bo ang mo afro ke ang mo bagano do ke bokai bini aro hajira thangjata koi khagnani koi khakta koi khagong ke ba koi kha ang bo bagan thangma ba orkhe tamong ka ang baganni phiroge 10টা 9টা 10টা rong na phungnita ke ba baganni phiro phaima ba oro oko jomaita chomini sokai ma ba nini na sara koi sakani kraye bisingma bai choi thanga hone hing khana kadeng ke ba kusu sugu abo prai kusuk ni sau angbon 40 50 dok na tana angbon nuk jaba hangge ba angbo emang khasai bai khai khai sine tam khainai no sai nogo cycle charoge phai sang phai ma ba te khai ba angbo ba haino thanga yago bulang paisa bo kore khoksa phan angka thangai naima champonogor trang khani khai champonogor thanga champonogor bojotlang hospital champonogor hospital trang angka hospital ni aro champonogor borok phonogo ko orokhai jibi pathongnani ne gari te sadrok khata ang sogoi kata ang sogoi bobane jibi bini gari ban kai thanga ang jibi sangai borok ba ko jibi boti rok khaye ako khlai naikha naima ba ko boti nar kha khai batam kha boti nar ge a doctor lok sawa bina asman kat da tong khai asman kat kre khai bom tam ning ge kre ang khai ba adar atudet khaje gya pore ration card bo bumung le tongo o tip dia bum abo ko ration card bo ko kre online kre ration card le bumung tongo engkai ba aro asman card khaina nei mane khos khaiman ya khaima lang lo pai phan deki sa se khainan hima khaiman ya khaimali mang pai tong khata hai khaimang pai yang inshallah ke mang kemai hai khaimang kemai tong ha bisingo hari thangna lege na bono suku doyal no hai da जों आसल रुगि बे कगलाम सालायनाय नोंखौ बिन बाबु कलायजना ओ हंखौ तावाना चिन्तांलाय तंलाय खोताना नर द हंखौ नायलायगिराना अब हंखौ सिनि सुकु दयाल रुपिनि नि नुखुं नक हंखौ बब्बो बाहायके तंखा नायलायगिना फारि ट्रिक ट्रिक खलायै बबानो कगलामनि बिसिंथै जों थांगोनो जों बबानो कगलाम सालायै नरकनो फुनुकनाय द सागरा दिनि बुं तामखौ आने बुं गासुकु दयाल रुपिनि तामखौ नों कय साकानि कलाय किसा सागरा जोंबा गरिब बरक बा किसा मिसा आज चालाय माने वाति सिजन हंगाय वाति सिजन हंगाय मैया फायो मिखुन तानो अम्मा एके फाले चालाय किसा मिसा हंगाय मासिं जिदर हंगाय बा कुवाय खागय हाजिरा किसा मिसा खाय चालायो अम्मा एके कुवाय खागय बिसे सिंगिया 3 दिन बिसिंगिया हो 3 दिन 4 दिन से कुवाय खाखो अब कुवाय खांमानि गायबा फांबरिदे फांबा काका कुवाय खांमनि फुफां खायबा किनरो ओ कुवाय खागै माने बजागा फालजा कि अब बाजार तलांजों नायके नोंनो माने हानो ओ कुय फालताम बबा जाना बागै खा अमो चिन दलक बाजार तरांगै फारे आंखा हाजिरा से खायजागो हाजिरा खायो हाजिरा खायमानिबा कुवाय फांनिदे फांथामसो काखो आबन नोंखे कि काना रोंया उइदा कावै कलायख्या नायखे काना खरोङै कलाय काना रंगो काना रंगै फानो को कुवायबो फां वाइ सन्दा काका नों कुवायबो हांरगो बसा बुरुम बुरुम कुवाय कावै तंगो कुवाय काय तंगो दिनो खतानि बागै कलाय थांका
Adi nung ka tamba kalai khasai me abo janbajan dosa khukata abo dosa mani soning kata na kabang nung kalai phakyang ka bobo hayung kha nung pro nini ya thek yak bekreng rok bobo hay ya thek ba kunung ya ri khajak kunung ya bekereng bising ma bekereng lo bai khata kalai pura phakya nung le ang ja thangka thiprengi thangka ang pura आधा घन्टा sabo khosa kana no an dolo no tongo nong dol rok tonga ja khakni ro boron no khosa mani pore khe boja ga tlang khano no चम्पनगर तलाइ थांखा Champanagar hospital चम्पनगर हस्पिटाल तलांगै nang apro saje man Chamnagar hospital thangpro अरन सिमिन जागान सिमिन सिसावै थांखा आं अरन सिमिनो oro sisaka अरन सिसावै थांखा सिसाखा आंखा बरन संखा आं बांचो सिनो बांचो नै तलांगै थांगै चम्पनगर हस्पिटाल तलांगै चम्पनगर हस्पिटाल नारा लिया इंडिसन गंसा रुगै जीबी डाइरेक्ट पातगै रो अरन गारि बायनो ngke jibi wo kojin tongkha जीबीओ 15 दिन तंगै खा ngke 15 din tongmani pore wo doctor ok tam hni saka डॉक्टर लोग शाखा न दय सती रो नारन या ताबुक विनि समस्या हम यखो ताबुक सती थांगमा यखो नै साबो ओंखाय आं यां आनि चेराइबो मासा तंगो 5 बছर बोबो नगो साइसं मुमं बर तंग बर थुआबो खासिं होनो आं साइसंबा चेराइ साइसंबा खासिं होनो ता हम बागेनो सती सारमानि रहना रन यांखाय आन लगे तंनारबो केबो सिनाय करै रोंनाय करै डाक्टर लो अब हाय खरै logile sab tong apro आन लगे तंगो बाबू सं तंगो बाबू आन लगे तंगो बरो कोनै न तंगो ताइ केबो करै ngke kojin tongkha 15 din 15 दिन तंखा बसा tamni bagi phakya ajagni आनि चेराइनि बागै खासिंनि मा फायमानि रां फैसाबो करै खा आंखाय rang pusar kuri khata रां फैसा 40,000 रां फैसा तंमानि पुरा 30,000 मतन बायलांखा का नगबो किसा मिसा रुगिरो नायचाना नांखा खाय त्रां माति फायका ताइ 10,000 ति फायका नगनो nengke ki hospital tongyewi tan bagi nogo phakya mane hanjida thisitung nogo no hnai phakya tamo hamno musungya da चेराइ साइसं नगो ओंखाय चेराइ नबो खासिंगो ओंखाय रां फैसाबो करै खा ओंखाय ताइ ताम आने आरो तंनाबो आकोबो कुन तंगै फानो कुनुसे कामसु गया है फैसा रां फैसा तंगै फानो रां फैसा करिनि बागै आमनो नगो मा फायकाता nim busake khorob sungkha आनि बुसा खरक सानो khorok changkha 5 boso ngke nung tabo nini tabuk sa khamya nung obo hai tabuk bekreng rok bajak yathyak maya thongkrono nung klai tongo lukorok no tai sinai nugnai joto emle montiri rok no hai kaba tai joto lukorok khagnang rok no mai gnang rok no nung tam kok kcharnai बरोनो कसानाम चंगानि ओंखाय बा बरक चुबा खा ओंखाय बा चुबा जाखा बरक चुबा नाम चंगिया ओंखाय बा तंजा खाता म हायखाय मा तंग sinai khata नाम हायखाय मा तंग सिनायता का आं चुबा sab sab no kobok na musung आं कबो नाम चंगा ओंखाय बुबागरा न कबो नाम चंगो बुबागरा किसा न फायनाय फायगा ओंखाय चानाय आपनो बुबागरा न सिम ना कबो नाम चंगो ताइ केबो न कबो नाम चंगिया बनो प्रथम काम करुन फुरुन सिमनो बनो आं दिन सार मकर बिस कांगो नायना हनै वान सगि तंमानि फनो mokol bai thang nugya kho मकर बाय थांसन नुगिया खो फनो तब बनो आं सिबा सनता सन ganin kachar mo musung na बनो कता नाम o kamini bung tamo ओ कामिन बुं हाथाय कत रुं hatai kotor आगे हिंगे खामथिं बारा बनमुरा रुं जंता no hatai बनमुरा नुं जगो आगे हिंगे nong ni abo egra mandai beklai मानदे एकरे egra klai na hambai do o bahnyo belai kheno tabo uiko norok nukhana bini tongmani bo nokhori bu maya tukui bu maya orono sanani orono khinani orono sutuinani bini tong thai orono kha tabuk bini tot mane sak tola khapka joratui kuthui saka mane sakani chimse kuthang tongsu yak tai bokrok mokol obo chimse kuthangui tongsu hingka bun tagwano ma singsa bo lukrok no khabai khukbai no koijao joto lukorok no sinai nugnai rok joto no khagnang rok maya gnang rok phaiui sini takhuk sukudev doyal rupini no phaiui bini nukhungo phaiui norok joto no pal khlai ti prasangui thansangui maya tongkhoba
bini nukhungo phai norok chuba phaidi tei bini sa khamya je thongro klai tongmano norok nai phaidi tabuk bini logini baino ang koglam salai no bokho boba haike tongjaka nukhungo boba haike chai tongjaka bosa ahaike klai tongo hungke nukhungo saba aji tongkha bobai koglam kisa salai hingke dos hagra di nani logi se oba haike klai tongo hungke boba haike chalai tongkha chung age arka chaman tabuk than sangli tangka babu song ban chak halka chamani tabukho thansa manglai kheta oba hayeng mani bagoi dini ni maide chalai khenoro chakha chakha tabukno sayo bahai thongro klai tongkha kwthang odek kwthoi odek ang tongmani bagoi nung lukorokno nung tang kok kwcharnai maya gnang rokno tipra sarokno abung kisa chuba khanai chuba khe chanai sabno subana mane chuba phaji ni kokno musungno buba gran na sanam chu buba grano hainai phaji ne tai ro ko rong no tai lukorokno bo kok sanani klai khyangkano mokoli muktu yori phayo bukhungni kokno kogya tabuk bwsai tabuk thongro je ajinai rang puisa ajinai nukhungo charnai tabuk thongro klai thongkha hingke bongni nukhung boba ke unukting snai abono sungmung hingke lukrok abono joto tipra sarok jara maya gnang rok kha gnang rok jotono phaioi borokni nukhungo boba ke chawi tongjaka kowai sakani klaioi tabuk kwthoi odek kwthang odek bisima bebang bajak sap cheka chaka ingjak orono kiwo orono sutu yoron tuku mane orono thuwo ngui tongkha ekdom manamui tongkha hangke joto lukorokno phaioi o nukhungo phai chini takhukno norok nai phaikya hangke ba chuba phaike ba bini sa khamya hamoi thangoi basai phailai kaham ngai tei nukhung family bihek bwsarok bai kaham kwrwngkha tongoi manai buthanani muchungya tiprasa jotono kha gnang maya gnang rok jotono palungoi jotono thansa khe chuba phaikya hangke chini takhuk thigilak norokni chabaya o tokrasa bahan yaphono bekerengni tokrasani dam phono bono yapa paidi chuba phaidi hingka abono norokni belai hamnai tei bini bo sakhamya hamui phainai tabuk brokni nukhungni no bini baba bolo boba haike jani tongjaka do sagari kaka tabuk nusla oba haingui tongkha hangke boba haike chalai tonglaikha abo ba जों आगिबा आरकात tonglai mani prai 15-16 বছর 20 বছর आरकाना चाराय mani hingke takba amtei obostang thangka hingke tam khaisnai ba angno tei matong yakata je ang khopsa ma chakheba bo borok bwsaba biang lekipsinai ba yang khipsinai lang paisa bo nije na ajinani ani nokni borok bo obosta hamya bo haino nukhungo bebang jongjangmai tonglaikha tana প্রায় 5-6 gahamse kwrwing tongkha ta 5-6 বছর বব হাইনং থাঙ্গা মিনি থানসে আং অনেক খরচ খাই অঙ্ক খাইথামন তা বনো সে শিখাই মাইয়া তাই আনি বসারা সে হাইং থাং পাং কইবা তামলে খাইনা যে আনি বুঝি তংতে যে আনি সেতেনে আং খাইনাই খা জিবি ব প্রায় 16 দিন 17 দিন জংখা আর ব কোনো অঙ্ক বিনি আসমান কাট লব খাইমেং খেবা aro চিকিৎসা খাইমায়া অপারেশন খাইনানি নি মা kiri najeng smart card kurikana গরে gelu korongno nung tabuk paithago tam kok kwchanani musung sari tang nuslani bagoi sa khamnani bagoi ani lokorokno ang jotono no kisa nai saijorok kisa masa khraikhiba mthangi de manai nargi de mana abrokno ang kisa ko khaita jotono saijo kisa naita ang samta hainta phainai phibaidi ne phainai phaibai jakhaiba hamta hambai aw paithakni obno kok kwchar mung joto lukorokno no ngchini takhuk ni bagoi jotono khakowar khlai jotono thancha khlai joto tiprasa jotono ekngui bini nukhungo phai jotono chuba phaikeba bini sa khamya hamui phainai thainyani muchungya tabuk chrai sikangko bini umor bo komkho
umor bo kom jaja ko bwsabo khorok chasi ko hingke bihik bo bini logi no nukhna bwsuk boyas norok no saimang kana video ni clip tui mangplik ni bising tui hingke chrai jorao sab thainyani musungba tax nukhung borok cholinani kaham khlainani bwsabutui no unukti khlainani thinango bwsabutui ni kamai no chanani bwsabutui ni kolok kotor khlainani rungno kotor ogo tlangoi taibo develop khlainani wan chugui tongmani samung khaiye hingke nukhungo obo hanjo chanani nungnani tongthok tongnani bagui chamung kaham chanani bagui no obo ke din hajira khlaiteni wo chini takhuk Sukudev Doyal Rupini kowai sakani kalaima bai tabuk nukhungo chawi nungui totra thangya thui muktrui thangya kaka koko kabla jak tabuk nukhungo ajimung krui buma bufa jotono hingke o ama hairok no o nukhung rok no jotono pal khlaiye naithai chubathai hingke obono paithago kwcharmung norokno joto lukrok no chwng chini mangplik ni bising tui screen tui rwano borok ni Google Pay haikaba borok ni account number onorok o account tui norok chubanani khlaidi o kamingkha hatai kotor khamting kami hingke paithago joto rangchakni takhuk tei buku chungno paithago jotono khulumka hambai.